Suu. 8-ittoq angutimmarik Ville inissisimalluarluni arsaq erserpaa ingerlaannaq siumut milorullugu Kim Klemannimut uterteqqillugu Søren Christiansenimut. Ullumikkut Søren Christiansen utersimaneruvoq ullut siulliit eqqarsaatigalugu aamma immaqa nalunnginnamik Nagdlunguaq qanoq saassussillaqqitsigisut. Nicky Carlsen arsaq siulliuffigalugu. Saamiata tungaanut Charles Petersenip. Mads Christensenimut uterteqqillugu Gert Christiansenip Nicky Carlsenimut. Nicky Carlsen qassiuilluni talerpiata tungaanut Kim Klemannimut. Søren Christiansen. Aatsaannguaq tassa takuarput qanoq ulorianartigisinnaanersoq qeqqanut tunniuteriarlugu annaassooraanni. Nagdlunguaq periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Aamma siulliuffigivaat Nagdlunguarmiut. Aana isertereerpaalu. Ja, tassalu målimiittup arsaq sapassigaa Nagdlunguaq isertitsipput. Nick Reimer. Nummer 7-mik kiatilik. Nick ungasianik iserteriaramiuk tassa arsaq pujakkami siallernerata kingunerisaanik taamaammat mianersuunneqartorujussuusussaammat målimiittoq. Taamaattumik tassa ungasianiit iserteriakkat aamma arlaatigut målimiittuninngaanniit eqqumaffigineqartarput aana arriitsinnaarneq takussavarput. Ja, imatut sakkortoorujussuanngikkaluarpoq ulorianarujussuarnani kisianni arsaq pujannerata kingunerisaanik iserpoq. Ajornartorujussuarmik UB-83-inut tassa isertitsiffigineqarput. Kisianni soorunami uteqqinnissamut periarfissaqarput suli aatsaat 10 minutsit angulerparput immikkoortortaq siulliani. UB-83 arsaq tioqqippaat Per Eskildsen siumut. Kisianni Nagdlunguarmiunut aamma siulliuffigineqarpoq. Inooraq Svendsen, tunumut, målimiittuminut, Gabriel Petersen, saamiata tungaanut, Minik Svendsen. Minik Svendsen periarfissarsiulaarpoq. Qeqqanukanneq, Inooraq Svendsen, Inooraq Svendsen, arsamik ingerlatsivoq, Markus Jensen, qeqqaniittoq tunivaa, Markus Jensen, Jan Jensen, arpatassippaa, Jan Jensen periarfissarsiorpoq arsamik ingerlatsilluni feltip silatinnguanut, Jan Jensen qaangereerpoq, assersorneqarpoq, salloqataalaannguarluni tunumukanneq. Måli uniulaannguarlugit. Nick Reimer tunineqaraluarpoq, kisiannili måli uniulaannguarlugit. UB-83, målspark. Svend Ole Frederiksen, tunumut Nick Carlsen. Saamiata tungaanut, Kivioq Geisler, talerpiata tungaanut. Søren Kreutzmann. Søren Christiansen. Christiansen. Tassuuna unammersuarnermi maannamut Nagdlunguarmiut ippassaq isertitsiffigitinnertik måli ataaseq, kisiat maannamut isertitsiffigitinneqqivaat unamminerit siulii Nuummut aammalu Kaassassumut isertitsiffigineqarnikuunngillat. Kunuutaaq Isaksen, talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Arsarli animmat Jens Ole Geisler, sinaani dommeriusoq, nappaavoq Nagdlunguaq qeqqanoorujussuanngorsimasut, saassussisarfimmi talerpiata tungaani. Takannalu Markus Jensen, sinaanukarpoq qeqqanooriartorluni. Taamaammat aamma ullumikkut Naalakkap qaqqaa inoqarpianngilaq. Siallerluni nillikujummat imaassinnaavoq siallerunnaassappat kingusinnerusukkut inunnerujumaartoq. Markus Jensen qeqqanut aammalu tunillualaavillugu. Ala nummer 7. Nick Reimer. Niaqummillugu isertitseraluarpoq. Ingerlaannaq Angutimmarik Wiilep talerpiata tungaanut Kivioq Geislerimut Kim Klemannimut uterteqqillugu. Qeqqanut Svend Ole Frederiksen periarfissarsiorpoq. Uterteqqillugu Kim Klemannimut, aamma uterteqqillugu. Qeqqanut tunniullugu Charles Petersen siumut periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaanut Mads Christensen uterteqqillugu Søren Christiansenimut aamma Per Eskildsen. uterteqqillugu Nicky Carlsenimut, Nicky Carlsen, Svend Ole Frederiksenimut, Svend Ole Frederiksen, siumut, Gert Christiansen, tuneriarpaa, kisianni Nallunnguarmiut niaqqummillugu siulliuffigivaat, Søren Christiansen, periarfissarsiorpoq, uterteqqillugu, Per Eskildsenimut, Svend Ole Frederiksenimut, tunniuteriaraluakkani iluatsinngikkaa, Nallunnguarmiut siulliuffigivaat, siumut, Nick Reimer. Nick Reimer siumut arsarmik ingerlatsivoq. Qaangiilaanngualaarluni saamiata tungaatigut. Ilummut, appukaappoq. Qeranoorpaa. Markus Jensen, Markus Jensen ingerlatiinnarlugu isertitseriarlugu kisianni asserneqarluni. UB-83 Qivioq Geisler. Arsaq siumorniarsariaa animmat. Indkast Nallunnguamut, saassussarfiata saamiata tungaani, aajuna takussavarput qeqqanooraa Nick Reimerip, Markus Jensen iserteriaraluaraa asserneqartoq. Sakkortunngitsumik inissinneriaraluarpaa. Suu, asserneqarluni. Akulloqqussimasuguniit målmandimut tiguuminaassimassagaluarpoq. Suu, taamaappoq. Arsaq. Nallunnguamik arsaq anisinnaartoq. UB-83. Talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Kim Kleemann, siumoorpaa. Per Eskildsen, qeqqanut Qivioq Geislerimut, Per Eskildsen qeqqanut, uterteqqillugu Charles Petersenimut, Mads Christensen, saamiata tungaani, siumut arsamik ingerlatsivoq, tunniuteriarlugulu. Gert Christiansenip arsaq siulliuffigalugu utertippaa Charles Petersenimut. Minut 24 ingerlareersut Nallunnguaq ataasiaqqallutik Nick Reimerip isertitaa siuaqqapput. 1-0. Kim Kleemann qeqqanut Per Eskildsenimut uterteqqillugu Nicky Carlsenimut. Tassa pilersaarutertik kinguaraluarlutik suli atuinnarpaat. Paani tamaat tunioraaffigalugu inissaqarnerujumallutik saassussinissaminnut. Nicky Carlsen, UB-83, Charles Petersenimut tunniullugu. Qeqqata tungaanut Søren Christiansen, Nicky Carlsenimut, talerpiata tungaanut Kim Kleemannimut tunniullugu. Tunniuteriaraluarpaat annaalluguli. Kisianni Svend Ole Frederiksenip siulliuffigalugu arsaq tigoqqippaa. Søren Christiansenimut, ingerlateqqillugu Charles Petersenimut, saamiata tungaanut Mads Christensenimut uterteqqillugu kisianni annaavaat. Jan Jensen. Markus Jensenimut tunniuterikkani iluatsinngikkaa. UB-83 saamiata tungaatigut ingerlatipput. Talerpiata tungaanut Kim Kleemannimut tunniuppaat UB-83-ermiut. Pulaanniarsarivoq. Qeqqanoorlugulu. Kisianni målimiittumut tunniuttuinnarpaa. Gabriel Petersen. Minoriarlugu saamiata tungaanut Henrik Svendsen. Lars-Erik Reimer, qeqqanut. Talerpiata tungaanut Aatu Løvstrøm. Utimut Kalle Lund Mathiassen ingerlatiinnarlugu saamiata tungaanut Henrik Svendsen, Kunuuteq Isaksen. Qeqqani periarfissarsiorpoq Jan Jensen, Kunuuteq Isaksen. Talerpiata tungaanut Kalle Lund Mathiassen. Qeqqanut Markus Jensen, Markus Jensen arpatassiivoq. Lars-Erik Reimer, periarfissarsiorpoq ingerlatiinnarlugu arpatassiivoq. Jan Jensen, arpatassinneqartoq. Isertitseriaraluarpoq kisiannili målit napasuat eqqulaannguaraarlutik arsaq anivoq. Målmandip asserunaramiuk aamma Angutimmarik Vilip toqqaannarunaramiuk Jan Jensen iserteriakkani aajuna arriitsinnaaq takussavarput. Uani ingerlaannaq iserteriaramiuk Jan Jensenip. Aap, målimiittup asseramiuk. Målimiittoq. Periataallaqqippasikkamik Angutimmarik Vile. Minut 26, sekundit 45 ingerlareersut Nallunnguaq qeqqanoorussanngorput. Markus Jensen. Sinaanukarpoq, saassussarfimmi saamiata tungaanut. Qeqqanoorpaalu. UB-83-ermiunit niaqummineqarluni siullermik. Ingerlaannaq siumut. Peter Leibhardt. Annguaq Christensen arpatassinneqaraluarpoq kisianni Nallunnguarmiut målimut tunniuppaat eqqissiviillutillu arlaq siumut ingerlallugu. Kalle Mathiussen. Tunuani. Kunuuteq Isaksen. Inooraq Svendsen. Kunuuteq Isaksen. Qeqqanut. Lars-Erik Reimer. Arsaq annaavaa. UB-83. Arsarfik qaangilaannguarlugu. Aanngooq Christensen apukaanniartoq ajoqusernaarmat. Frispark. Nicky Carlsen piareersarpoq, minutsit 28-inngilluinnaq ingerlareersut. Frisparkissalluni. Iserteraarpasippaalu kisianni asserneqarpoq Nagdlunguarmiuni målimiittumillu. Tiguineqarluni Gabriel Petersenimit tiguneqarpoq. Saamiata tungaanut Inooraq Svendsen. Knud Isaksen. Qeqqanut Lars-Erik Reimer. Markus Jensen. Nick Reimer, Markus Jensen. Qeqqanut Nick Lars-Erikimut. Minik Svendsen tunniuteqarpoq iluatsinngikkaa, UB-83 arsaq tunuani tigoqqippaa. Charles Petersen. Arsaq uterteqqillugu Nicky Carlsenimut. Nicky Carlsen tunisassarsiorpoq, Søren Christiansenimut tunniutilaarlugu, uterteqqillugu Svend Ole Frederiksen. Saamiata tungaani periarfissarsiorpoq. Gert Christiansen. Arsaarpaalli Nagdlunguarmiut. Qeqqanut Markus Jensen. Charles Petersenimilli asserneqarluni arsaq UB-83-ermiut tigoqqippaat. Talerpiata tungaanut Kim Kleemann. Qeqqanut siumut tunniuteriakkani kisianni iluatsinngilaa. Knud Isaksen, Aatu Løvstrøm. Qeqqatigut arsaq ingerlatsivoq. Apuusseriaraluarpoq iluatsinnagu kisianni arsaq tigoqqillugu. Aatu Løvstrøm. Arsaq annaavaa. UB-83, Søren Christiansen, sinaanut. Mads Christensenip. Søren Christiansen. Nicky Carlsen. Søren Christiansen. Nicky Carlsenip siumoriaraluaraa Markus Jensenip siulliuffigalugu. Lars-Erik Reimer, talerpiata tungaani, arsamik paarinnippoq. Markus Jensen, tunumut Aatu Løvstrøm, siumut Nick Reimer, Jan Jensen, Markus Jensen. Appakaalluarpoq, qeqqanoorlugulu. Iluatsinngilluinnarpaalaarmat suli periarfissaana. Utersaartoq. Jan Jensen arsaq iluatsinngitsoorlugu annaavaa. Aamma iserteriarpallassimasuuniuk qaangeriarnerni Jan Jensen periarfissarujussuaq pissarsiarissalerpaat. UB-83 siumut ingerlatsipput. Annguaq Christensen. Uterteqqillugu Per Eskildsenimut. Nagdlunguarmiut assut eqqumaffigisarpaat. UB-83-ermiut qeqqani tigugaangassuk utimut inissipallannassartik immaqa takusimagamiku kampit siulliit UB-83-ermiut sukkasoorujussuarmik siumut arpatasseriartartut ukua sukkasoortaminnik. Tassa Peri qeqqani ingerlatsilluartarami åbnikkeerluni sinaanut arpatasseriataarsinnaasarami aamma. UB-83 arsamik suli paarinipput. Eqqumaffigilluaramikkit taamaammat minutsit 31-ingajaat siulliit imatut unamminerit siulliit assinganittut målmand kiserngoruutinngilaat suli UB-83-ermiut. UB-83 siumut. Tunniuteriaraluarpaat Nagdlunguarmiut arsaq siulliuffigineqarluni. Georg Geisler. Per Eskildsen siumut arpatasseriaraluarpoq kisianni Nagdlunguarmiut målimiittuanut arsaq ingerlaannarpoq. Tassa Perip siuaniittoq Annguaq Christensen arpatasillugu tunilluartaramiuk. Suu. Massakkumut Annguaq Christensen tassa isertitaarnerpaanut ilaavoq tallimaaqqalluni. Tassa tallimaaqqasut amerlapput. Annguaq tassa ulorianarsinnaasarami. Taamaattoq massakkut Nagdlunguaq siumut. Charles Petersenimit arsaq siulliuffigineqarluni anisinneqarpoq. Qeqqanoorujussuanngorput Nagdlunguarmiut saassussisarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit. Takanna Markus Jensen qissiuilluni. Sinaanukarpoq qeqqanoorussalluni, minutsit 32 ingerlareerput, Nagdlunguaq qaqortunik kiatillit ataaseraqqapput, siuaqqallutik UB-83 tungujortunik kiatillit suli isertitaqanngitsut. Nagdlunguarmiut arlalinnik periarfissanik pissarsinikuugaluarput atorluanngitsuukkaminnik. Imatullu suli UB-83-ermiut aamma oqarsinnaavugut ulorianarsorujussuarnatik. Tassa taamaappoq. Tassa qeqqani Arsaq tigugamikku UB-83 ingerlaannarluni Nagdlunguup akornassortaramikku. Isiginnaarluarsimagamikkit unamminerit siulliit qanuarsariaaseqarnersut. Aamma taamaattumik UB-83-ermiut arsaq uterteqattaarlugu tunioraterujooqattaarpaat. Arsaq Nagdlunguarmiunit tiguneqarpoq. Nick Reimer, arsaq fjoqqani. Siumut, tunniuppaa Jan Jensen, uterteqallugu Nick Reimer. Nick Reimer, kisianni isertitaalertoq ajoquserneqarluni. Amutimmarik Philip arsaq tiguaa. Siumullu isimmillugu, sakkortungaatsiartumik. Nagdlunguarmiullu niaqqummillugu siulliuffigivaat. Noah Svendsen niaqqummik siumut, Markus Jensen. Jan Jensen, talerpiata tungaanut, nummer 5, Lars Erik Reimer. Tunumukanneq, Peter Leibhardt. Karl Lund Mathiussen, Noah Svendsen. Siumut qeqqanut, Nick Reimer, tunineqarpoq. Markus Jensen, Markus Jensen, arpatassiivoq, Jan Jensen, feltip iluanut iserpoq, isertitsiarlugu ingerlaannaallugu, kisiannili UB-83 målimiittuat toqqinnavillugu. Ja. Amutimmarik Philip, arsaq tunniuppaa, ilivinut, Nicky Carlsen, siumut, Svend Ole Frederiksenimut, sinaanut, Mads Christensenimut, uterteqqillugu Svend Ole Frederiksenimut, talerpiata tungaanut, Kim Kleemann, uterteqqillugu Charles Petersenimut, Charles Petersen, siumut. Ingerlaterujoorpaa qeqqanullu tunniullugu Svend Ole Frederiksenimut, Svend Ole siumut. Anguaq Christensen, kisianni arsaannaavaa Anguup. Nick Reimer, saamiata tungaani, periarfissarsiorpoq. Kisianni UB-83. Charles Petersenimut. Asserneqarluni. Ja. Frispark, UB-83-imut. Charles Petersen. Pakaanniarnerani naalleramiuk. Takussavarput arsaq qanoq arsaaffik masaatsiginersoq. Arsaq uani. UB-83, Gert Christiansen, qeqqanut, Svend Ole Frederiksenimut, Svend Ole talerpiata tungaanut, Kim Kleemann, tunivaa, Kim Kleemann, Kivioq Geisler, kisianni uterteqqillugu Anguaq Christensenimut, Anguaq uterteqqillugu Charles Petersenimut. Nicky Carlsen. Søren Christiansenimut, Søren Christiansen, talerpiata tungaanut Kim Kleemannimut, Kim Kleemann siumut, ingerlaannaq Kivioq Geisler, tunigaluarpaa arsaarneqarporli Nagdlunguarmiunit. Kunataraq Isaksen periakkani iluatsinngikkaa. Søren Christiansen isertitseriarpoq, målilli uniorlugit. Periarfissamik ulorianarsingajattumi pissarsigaluarput, taamatut tunioraateqattaarnermi kingorna UB-83-ermiut minutsit 35 ingerlareersut. Tassa UB-83 tunuani arsaq ingerlaartorujoorlugu putussarsiorlutik. Periarfissanik ujarlerlutik. Siumut taamatut aallaqqattaalerput periarfissanillu målinut isertitsiarnissamut qanilliartorput. Siuarnerusalerpoq minutsini kingullerni. Suu, tassa taamaappoq. Immaqa aamma kinguarnermi kingorna tassa allatut ajornartumik taamaaliortariaqarnertik paasivaat pointinnassagunik uani unamminermi. Peter Leibhardt, arsamik ingerlatsivoq, qasigut. Arpatassinneqarpoq Jan Jensen, kisiannili UB-83-imi arsaq siulliuffigineqarluni. Charles Petersenip sinaanut Mads Christensenimut siumut, tunniuteriaraluarpaat UB-83-ermiut iluatsinnaguli. Aamma Anguaq Christensenip siulliuffigingajappaa arsaq. Inooraq Svendsen, qeqqanut, nummer 5, Lars Reimer, periarfissarsiorpoq, saamiata tungaanut Minik Svendsen. Saamiata tungaanut tunniullugu. Arsaq palagunarpoq. Minik Reimer tackliivoq, arsaq anisillugu. Siulliuffigilaannguarlugu tassa tackliivoq. Arsaq anisillugu. Aana takusinnaavarput salloqutaalaannguarluni arsaq annaanngillugu. UB-83-iminngaanniit siulliuffigineqalertoq. Arsaq angumerigalugu arsaq anisiinnarpaa. Charles Petersen, Kim Klemannimut, arsaarneqarpulli Nagdlunguarmiunit. Markus Jensen, arsaaffeqeqqani. Tunumut, Inooraq Svendsen, Kaali Lund Mathiussen. Kunuutaaq Isaksen. Siumut arpatassipput. Aatu Løvstrøm arpatassinneqaraluarpoq kisianni utaqqisimammat. Linjedommer Jens Ole Geisler nappaavoq. Nicky Carlsen frisparkilerpoq. Siumut qulaatigut. Nallinnguarmiunullu niaqummineqarluni. Markus Jensen, Jan Jensen. Qeqqanut Lars Reimer. Nick Reimer. Tunukkani Kunuutaaq Isaksen. Saamiata tungaanut Minik Svendsen. Kunuutaaq Isaksen. Lars Reimer. Qeqqanut Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm talerpiata tungaanut arpatasseriaraluarpaa Peter Leifert, arsarli aniinnartoq. UB-83 saamiata tungaaninngaanniit indkast. Minutsit 38, sekundit 30 ingerlareerput. Nallunnguaq N-48 suli ataaseqaqqallutik siuaqqapput, UB-83 suli isertitsinngitsut. UB-83 tunuani tuniorput. Svend Ole Frederiksen talerpiata tungaanut Kim Klemannimut, Kim Klemann siumut, Kivioq Geislerimut, Kivioq qeqqanut tunniutaraluakkani iluatsinngilaa. Markus Jensen, siumut Jan Jensen arpatassikkaluarpaa kisianni inuttaa siumut aallarartoq tunoqqutilannguararlu unioqqaa arsarlu aniinnarluni. UB-83, målspark. Maluginiarlugu tassa Jan Jensen arsaq tigugaamiuk imannak allornerpaalussuit atunngikkaluarlugit isertitseriartarpoq. Suu. Tamanna aamma anguniarlugu tuneeqattaarpaat Elisa. Nallunnguaq arsamik pissarseqqipput. Kunuutaaq Isaksen qeqqani arsaq ingerlatsivoq. Tunumakanneq talerpiata tungaanut Kali Mathiussen arsaq ingerlatsivoq. Talerpiata tungaanut Jan Jensen uterteqqillugu Kali Mathiussen. Salloqittaalaannguaraarluni Kali Mathiussen arsaq ingerlatsivoq. Qeqqanut Markus Jensen. Kali Mathiussen arpatassinnarlugu ingerlappaa kisianni arsaannaallugu. Arsarlu pissarsiareqqippaat UB-83-imiut tunniuteraluaq iluatsinngimmat. Kunuutaaq Isaksen saamiata tungaanut Minik Svendsen. Minik Svendsen ingerlasinnaallugu Aatu Løvstrøm saamiata tungaanut. Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq. Minik Svendsen siumut arpatassippaa saamiata tungaanut qeqqanoorpaalu kisiannili målimiittumut. Angutip Mike Philip arsaq tigullugu ingerlaannaq Søren Christiansenimut. Talerpiata tungaanut Kivioq Geisler. Kisianni Nallunnguarmiut siulliuffigeqqippaat. Jan Jensen. Siumut arpatassinneqaraluarpoq Aatu Løvstrøm kisianni UB-83-imik arsaq siulliuffigineqarluni. Jan Jensen arsaq siulliuffigeqqikkaluarpaa. Markus Jensenip arsaq angumerinngaallugu arsaq anisinnaraa. UB-83 saamiata tungaaninngaanniit indkast. Takanna Søren. Naa, imaattoruna. Mads Christensen piareerpoq siumoorlugulu Gert Christiansenimut. Nallunnguarmiunullu arsaq siulliuffigineqaqqippoq. Kali Mathiussen ingerlaannaq, Kunuutaaq Isaksen, naamik, Inooraq Svendsen, Kunuutaaq Isaksen, saamiata tungaanut, Minik Svendsen, Kunuutaaq Isaksen, qeqqanut, Aatu Løvstrøm. Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq, qeqqanut Jan Jensen. Tassa tamarmik Jan Jensen. Uterlutik aalleqattaartarput Nallunnguarmiut, taamaammat assersuuminaapput UB-83-ermiunut. Suu, taamaalluinnarpoq. Aalajangersimasumik imatut siukkaqannginnamik tamarmik siueqataajartortarami Nallunnguarmiut. Aatu Løvstrøm. Siumut Markus Jensen talerpiata tungaanut arpatassippaa, qeqqanoorneqarpoq. Kisiannili Kim Klemannimik siulliuffigineqarluni. Periaraluaraa. Målimiittup taamaallaat tigugamiuk. Mads Christensen. Qeqqanut Søren Christensen. Arsamik ingerlatsivoq. UB-83, talerpiata tungaani Kim Klemann. Kivioq Geisler. Tunuakanneq periarfissarsiorpoq. Iliminilli tunisaqarani. Aamma suli Nallunnguarmiut periarfissaana. Nick Reimer. Målineqanngitsut. Arsamik periarfissarsiorpoq. Kiumukanneq Kunuutaaq Isaksen tunigaluarpaa kisianni Kunuutaaq Isaksen isertitseriartoq asserneqarluni. Periarfissarujussuaq pissarsiaraluarpaat. Nallunnguarmiut aajuna arriitsinnaarneq takussavarput. Siuartani arsaq peeriaraluaramiuk, angutimmarik Philip pinnginnamiuk aajuna arriitsinnaarni. Kanataq Isaksen. Ja. Asserneerluni. Charles Petersenimit arsaq aniinnartoq. Qeqqanoorivoq Markus Jensen. Qulaatigut. Nick Reimer. Yes, periarfissarsiorpoq, isertitaraluarporlu Kalvin Mathiussen. Kisianni aamma asserneerluni arsaq anisoq. Aamma qeqqanooqqittussanngorput. Aana, arriitsinnaarneq takussavarput. Ilit akeqqallu akornanni arsaq ingerlarujoorami. Aana Kalvin Mathiussen isertitseriartoq asserneqarami Kivioq Geislerimit anisinneqarluni arsaq. Markus Jensen qeqqanooqqittussanngorpoq aana. Nallunnguami tassa assersuisut ilaat Inooraq Svendsen angisoorsuugami qeqqanoorsornermi sassartinneqartarpoq. Aamma, Aatu Løvstrøm feltip silitaanik isertitseriaraluarpoq kisianni målmandi toqqinnavillugu. Ja, angutimmarik Ville. Aana, siumut arsaq isimmippaa. Qutsiakkut Kali Lund Mathiussenimit niaqornarneqarpoq. Aatu Løvstrøm, Inooraq Svendsen, ingerlatinniarlugu niaqqumik saamiata tungaanut, Aatu Løvstrøm, ingerlassivoq. Feltip iluanut iserpoq. Kisiannili Nick Carlsenimik asserneerluni. Arsaq animmat. Målspark. Soorluuna UB-83 anføreriata Nick Carlsen arsaq kingulliullugu attoraluaraa. Kisianni anisiinnaramiuk kingulliusimagunannginnami. Inooraq Svendsen, Knuuteq Isaksen, Markus Jensen, siumut ingerlatsivoq. Saamiup tungaanut, Nick Reimer. Utaqqisimavoq. Kisiannili utaqqisimammat, frispark. Tassa minutsit kingulleq, immikkoortoq siullermik aajuna ingerlavoq. Naluarput dommeri Kasper Bro Rasmussen sivitsuiniarnersoq imatut unittoqarnikuunngikkaluarpoq uani annertoqarnanilu immikkoortoq siullermi. Tassa uani ilipaingi immaqa annerpaamik 1 minutsi. Kisianni aamma soorlu inuinnarpallaanngitsoq. Soo, una immikkoortoq siulleq ingerlalluarnikooqaaq imatut unitseqattaarneqarnani. UB-83, Søren Christiansen, arsaq siumut timuuterteqqillugu Charles Petersenimut. Aanalumi sikkarpoq, minutsit 45 ingerlareersut. Dommeriusoq Kasper Bro Rasmussen, Nallunnguaq siuaqqavoq ataaseqaqqallutik, Nick Reimerip isertitaanik. Immikkoortup aappaa aallartilereerpat minutsit 15 missaat qaangiuppata. Maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput.